Teungku, nyan meuseu kan na di inong kan, nyan jak-jak malam nyang ngon agam nyang ék dikoh Honda ka teuset, meunan nyan peue takheun Teungku? Mandua boh titeuh Abu Lahab meurumpok nyang kupeugah aju, titeuh Abu Lahab mandua boh. Cilaka mandua boh nyang kupeugah aju. Ikah han geupatéh. Han geupatéh keu alet ma kajak. Agam, peugah droe ganteng Justin Bieber, yak tamah keudeh. Nyoe lagak tang. He, na ih, baby-baby letak ka meudempet-dempet bak ulèe. Han keu nyan bak singkok tak abah peugah keu gok nam peulét. Ya, cici ék bak lagèe ék jén nam peulét. Dilèe kon, lôn sabé ya, meunyoe teungoh deuk, deuk ôn, abéh nyan meunyoe keumeuhawa tak miseue, abéh nyan meunyoe keumeuhawa tak seumajoh seumantak peue keunan jih. Lôn sabé kujak meurasa ngon lôn hai, abéh nyan kupajoh miseue meurasa, cit mangat tak miseue, miseue meurasa. Inoi hai, that hai kuminta bak sama. Hana kumeuteumé hai aneuk miet pangsit inoi pat kucok lé inoi meunyoe na pian mangat. Inoi kok peubloe pak-pak bui, pak-pak bui, pak-pak bui, kungieng jumoh lôn bak kaca pih ka lagèe bui kiban lé. Ngon, bèk katanyong beuh. Meunyoe meurumpok pakon itam ku, dan watèe kapakat jak maén pakon han kutem jak, angkeuh nyoe buet tiep-tiep uroe. Kumiet leumo ngon. Ngon, peue na kateupeue. Meunyoe teumpat rekreasi, ideh minéh glé, ideh minéh glé ideh. Neh glé jih. Meunyoe ngon, asyik ngon leumo sabé-sabé, bèk katanyong pakon itam ka beuh. Bèk katanyong lé pakon itam watèe meurumpok. Cit nyoe ngon kusabé nyampang. Óh tajak meu'en, cit memang mangat. Tajak puta-puta ngon cowok teuh takeulileng banda. Peulom óh jemput teuh ék Honda raya. Kok brat aju mangat meusadeue dada. Abang pih hawa, roti meusilé. Gata dek putéh muda belia, lagak that rupa keuh sinyak putéh gleh. Beugöt jaga droe sigohlom mala, kumbang iteuka, madu-madu keudipe abéh. Cit sifeuet kumbang nyang lagèe nyan cara, meunyoe gahlom troh hawai, mandum haba gata ipatéh. Tapi meunan troh peue nyang jih hawa, gata-gata ipeupe lam sagoe bintéh. Meunan cit nyang agam, nyoe lôn peugah bacut. Bungöng nyang ka meulangöng bèk lé neumita, eunteuk meunyeusai watèe neutamong, seubab óh neukalon ka lheueh gob cuci. Kupi teugarak, guys. Ho taba, guys. Kupi, guys. Kupi, guys. Nak kaya, ni anak-anak buah ni, guys. Ureueng gok meukawen jih. Teukeudi dijak agam u rumoh ilakèe meuh mameuhai. Eunteuk ikheun lé agam. Pakon meuhai that dek meuh? Makiban cit yah ngon ma lakèe lagèe nyan. Mai meukawen soe lé? Droeneuh peue ma ngon yah meukawen? Ha? Meunyoe tanyoe hana mita, bèk le tameugaya. Teurimong peue nyang na dari agam nyan. Meunyoe na jih péng 5 juta, alhamdulillah. Jak mantong KUA. Hana peureulèe meugaya-gaya. Hana peureulèe pesta-pesta. Eunteuk umpeuen takue ka hana. Agam jameun jinoe, keuduri mantong, mita cewek nyang lagak, muka beumeukilat, igoe beumeukawan, punggong beumeunyungkat, ban talakèe péng peugah lé inoe matre. Pike kah ha, bloe beudak jih hana pakèk péng, pakèk ludah kah, pakèk nagoe kah. Maka selera kah bèk tinggi that, misalnya modal cinduk gerobak 5.000 nyan. Cuma agam kiré peugah inoe matre, na kadeungoe, nyoe kupeugah keu mantan nyoe, teusakét até peugah keu matre. Peue? Toh ugoe. Khém lom. Peue? Keunoe keu gata hi. Mantong si keunoe hana mampu. Ni ya, setelah aku teliti, kan aku melakukan penelitian nih. Ada perbedaan antara orang cantik sama orang yang nggak cantik, bahasa halusnya. Jelek lah ya, kalau memang jelek gitu kan. Kalau orang jelek merasa cantik, dibilang, "Ih, sok cantik." Ah, orang cantik merasa diri cantik, dibilang, "Ih, sombong." Karena mentang-mentang cantik. Kalau orang jelek merasa diri jelek, dibilang kayak gini, Nggak ada manusia yang jelek di dunia ni, semuanya cantik. Kalau orang cantik merasa jelek, dibilang, "Kamu jangan merendah. Kadang dunia ini sebercanda itu." Oh, sangat lucu kalian teman-teman semua. Beda kali kayaknya hidup untuk manusia cantik dengan manusia nggak cantik. Aku biasa aja ya. Aku tahu aku dikutuk cantik, cuma aku nggak sombong. Kayak mana ya? Biar aku aja yang merasakan kayak mana berat dan menyiksanya kutukan ini. Kalian nggak usah tahu, nggak usah tahu, nggak bisa pun. Karena kalian nggak dikutuk, cuma aku. Ah, banyak kali sok pandai. Pasti bilang orang kampung nggak pernah makan seafood, eh, ah. Pokoknya enak. Alhamdulillah, masih bisa makan hari ini.